petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu précéderas le Seigneur pour préparer ses voies, pour donner à son peuple la connaissance du salut, pour la rémission de ses péchés, œuvre de la miséricordieuse tendresse de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter, afin de guider nos pas dans le chemin de la paix. Toi, Jean, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu précéderas le Seigneur pour préparer ses voies, pour donner à son peuple la connaissance du salut, pour la rémission de ses péchés, œuvre de la miséricordieuse tendresse de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter, afin de guider nos pas dans le chemin de la paix. Toi, Jean, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu précéderas le Seigneur pour préparer ses voies, pour donner à son peuple la connaissance du salut, pour la rémission de ses péchés, œuvre de la miséricordieuse tendresse de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter, afin de guider nos pas dans le chemin de la paix. Psaume 118, strophe 9. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Redressez-vous et réveillez la tête, car votre délivrance est proche. Tu as fait du bien à ton serviteur, Seigneur, selon ta parole. Apprends-moi le bon sens et le savoir, car j'ai foi dans tes ordres. Avant d'être affligé, je m'égarais. Maintenant, j'observe ton message. Toi, le bon, le bienfaisant, apprends-moi tes volontés. Les superbes m'engluent de mensonges. Je garde tes préceptes. Leur cœur est épais comme la graisse, mais ta loi fait mes délices. Un bien pour moi que d'être affligé, afin d'apprendre tes volontés. Un bien pour moi que la loi de ta bouche, plus que millions d'or et d'argent. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Psaume 124. Console-toi, console-toi, mon peuple. Je suis ton sauveur et ton roi. Console-toi,
qui s'appuie sur le Seigneur ressemble à mon sillon. Rien ne l'ébranle, il est stable pour toujours. Jérusalem, les montagnes l'entourent. Ainsi Dieu entoure son peuple. Ainsi Dieu entoure son peuple. Dès maintenant et pour toujours. Jamais cette impie ne tombera. Sur la part des justes, De peur que ne tombe au crime la main de juste. fais du bien, Seigneur, aux gens de bien, qui ont au cœur la droiture. Mais les tortueux, les dévoyés, que Dieu les pousse avec les malfaiteurs. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Console-toi, mon peuple, je suis ton sauveur et ton roi. Psaume 125. Quand le Seigneur amena nos captifs, nous étions comme en rêve. Notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Et l'on disait chez les païens merveilleux, que fit pour eux le Seigneur. Merveille que fit pour nous le Seigneur. Nous étions dans la joie. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme torrents au désert. Le semeur qui sème dans les larmes moissonne en chantant. On s'en va en pleurant. On porte la sémence. On s'en vient en chantant. On apporte les gerbes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Console-toi, mon peuple. Je suis ton sauveur et ton roi. Cantique d'Isaïe 41, deuxième partie, page 284. Ne crains pas, Jacob, mon serviteur, Israël, chétif, vermisseau. Moi, je viens à ton secours, oracle du Seigneur. Le Saint d'Israël est ton Rédempteur. Les miséreux et les pauvres cherchent de l'eau et rien. Leur langue est desséchée par la soif. Moi, Seigneur, je les exaucerai. Dieu d'Israël, je ne les délaisserai pas. Sur des monts chauves, je ferai jaillir des fleuves, des sources au milieu des vallons. Je transformerai le désert en étang, la terre aride en fontaine. Dans le désert, je mettrai du cèdre, dans l'acacia, du myrte et de l'olivier. Dans la steppe, je planterai du genévrier, du platane et du cyprès côte à côte. Pour qu'ils voient et qu'ils sachent, qu'ils observent et comprennent tous que la main du Seigneur a fait cela, que le Saint d'Israël l'a créé. Rendons gloire
siècles. Amen. De sœur Édith, la vie monastique, une marche en avant. Croire que cette attente est de tout repos serait une illusion. L'avant partage ses racines étymologiques avec l'aventure. Quand Dieu vint vers nous, c'est en effet toujours une aventure. Au cœur même de la régularité stable, apparemment inébranlable, de leur quotidien, les moines se laissent paradoxalement déranger par cette venue sans cesse attendue. Essayant de vivre selon la promesse de Dieu, ils se savent poussés à sortir de toute forme d'autosuffisance, à se convertir, c'est-à-dire à se tourner ensemble, chaque jour un peu plus, vers ce Dieu qui nous attend et à aller à sa rencontre. Être moine, c'est se mettre en route et refuser de s'arrêter trop tôt. C'est être habité par cette mystérieuse tension intérieure vers celui qui attire, qui fait battre notre cœur profond, et seul sait combler notre désir. Le moine est un marcheur en avant qui se sait attendu. L'Église, on le sait, parle d'un triple avènement du Seigneur. Sa venue dans la chair il y a 2000 ans, sa venue chaque jour par la foi et les sacrements, dans le cœur des croyants, et sa venue glorieuse à la fin des temps. Le moine, lui aussi, vit résolument d'une vie de foi. Il sait que le temps lui-même est déjà sauvé, qu'il a reçu un centre, un cœur, Jésus-Christ, le même hier, aujourd'hui et à jamais. Dieu a déjà commencé à célébrer son avant dans le monde et en nous. Si tu déchirais les yeux, si tu descendais, Seigneur, fais briller sur nous ta force. Si tu déchirais les yeux, si tu descendais, Seigneur, fais briller sur nous ta force. Le Seigneur est le Dieu éternel, il ne se fatigue pas, ne se lasse pas, il rend les forces à celui qui est faible. Si tu déchirais les cieux,
Lecture du livre du prophète Isaïe. À qui pourriez-vous me comparer? Qui pourrait être mon égal? Dit le Dieu saint. Levez les yeux et regardez. Qui a créé tout cela? Celui qui déploie toute l'armée des étoiles et les appelle chacune par son nom. Si grande est sa force, et telle est sa puissance, que pas une seule ne manque. Jacob, pourquoi dis-tu? Israël, pourquoi affirmes-tu? Mon chemin est caché au Seigneur, mon droit échappe à mon Dieu. Tu ne le sais donc pas? Tu ne l'as pas entendu? Le Seigneur est le Dieu éternel. Il crée jusqu'aux extrémités de la terre. Il ne se fatigue pas, ne se lasse pas, son intelligence est insondable. Il rend des forces à l'homme fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui est faible. Les garçons se fatiguent, se lassent, et les jeunes gens ne cessent de trébucher. Mais ceux qui mettent leur espérance dans le Seigneur trouvent des forces nouvelles. Ils déploient comme des ailes d'aigle. Ils courent sans se lasser. Ils marchent sans se fatiguer. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Dans la nuit, nos repères fuient. On hésite, on cherche, on tâtonne. On se perd, on s'épuise, on finit par s'effondrer. On a beau savoir, la nuit, tous les chats sont gris. Notre belle assurance disparaît, engloutie dans la nuit. Et l'on se prend à douter. Mon chemin est caché au Seigneur. Du cœur de toute cette noirceur, avec Isaïe, une parole surgit comme un feu. Dieu n'est pas seulement le grand horloger qui a tout programmé de haut et de loin. Non, il crée sans se lasser. C'est lui qui crée, nous dit le prophète, lui et seulement lui. Qui crée, c'est au présent. C'est une création continue, ininterrompue. La terre entière, la création tout entière, est le jaillissement de sa vie, le débordement de son amour. Dans son écrin de ténèbres, le tapis d'étoiles est là, qui en témoigne et le proclame. Levez les yeux et regardez. Regardez et comprenez. Regardez les choses, les gens, le cœur humain, tout, et même cette terrible nuit, du point de vue de Dieu. Apprenez à voir, tout est rempli de lui, tout est reflet de son visage. Celui que nous attendons est toujours déjà là, plus intime à nous que nous-mêmes, proche et insaisissable comme les étoiles. Ne me retiens pas. Son silence joyeux et respectueux scintille au profond de nos cœurs. La paix soit avec vous. Cette présence fait germer l'espérance et fleurir la confiance. Son humilité réconforte nos esprits chancelants, sa douceur affermit nos pas hésitants.
La lumière qui jaillit de la croix ouvre au milieu des ténèbres un chemin nouveau, ruisselant de vie. Ceux qui suivent la voie de l'amour courent sans se lasser et avancent sans se fatiguer, car le jour s'est déjà levé dans leur cœur. Par l'étoile qui est en toi, par cette toute petite étoile, c'est en fait ce jour qui frappe à présent à ta porte. Ce Dieu qui nous advient de l'intérieur, comme dit Rusbroek, ce Dieu qui vient, vas-tu le laisser se lever en toi? Veux-tu dès aujourd'hui, au cœur de ta nuit, de toutes tes nuits, vivre en enfant de lumière? Maranatha, viens Seigneur. Viens Seigneur Jésus. Seigneur, aide-nous à prendre soin de notre maison commune, la terre, pour qu'elle reste fertile et accueillante pour les générations futures. Seigneur, aide-nous à prendre soin des populations les plus pauvres pour qu'elles puissent avoir de quoi se nourrir, vivre dans la paix, devenir autonomes.
Aide-nous à prendre soin les uns des autres pour apprendre à vivre en frères, soucieux du bien commun et du bien-être de chacun. Viens Seigneur Jésus. Dieu très saint, Dieu saint et fort, Dieu saint et immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu Tout-Puissant, tu nous demandes de préparer le chemin de ton Fils. Ne permets pas que la fatigue nous abatte, alors que nous attendons la venue bienheureuse de celui qui nous rendra les forces et la santé. Lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein,